واقفة فوق صدر البلاد، فماذا فعلت لترفعني أذرع؟ الآن أرى الآن صورتي، الآن أرى الآن وجهي واضحا في الضباب، أرى صورتي Nos fièvres habillées des houles des naissances nous offriront comme toujours tout ce temps pour tisser dans nos profondeurs zélées tous ces fruits volants de l'amour qui naissent et s'abritent au creux de nos reins en ample saison tracée au miel floral des matins, s'élevant des caresses de nos mains. Femmes, flammes d'amour et de paix écrites par tous les éléments, nous réchauffons de nos racines toutes ces tiges d'or qui poussent, couronnées dans la mousse de nos rêves, par les ascendantes douces gerbes zélées de notre sève, par les ascendantes douces gerbes zélées de notre sève. Femme, le possible est aussi femme. Voilà. Dans le royaume des clitorifages, il ne faut surtout pas parler de naufrage. Cela ne plairait pas aux marchands de suffrage, ni aux honnêtes et pieux tueurs à gages, qui ne pensent qu'à ton bien et sauvetage. Si jamais tu oses avoir faim sauvage, apprends à manger des yeux le paysage. Cela remplacera les plus succulentes viandes d'élevage et les plus délicieux fromages. En tout cas, ça fera taire les plaintes de ton mécréant ésophage. Dans le royaume des clitorifages, ne suis surtout pas ces chiens insatisfaits. Ils ont la rage. Rends plutôt hommage à tous ces sages qui ont de longues et belles barbes soyeuses comme des nuages et de dociles femmes sans visage. Dans le royaume des clitorifages, c'est en se noyant qu'on apprend la nage. Maintenant, c'est toujours une femme qui parle. Il s'agit des cris d'une rebelle. C'est l'art sociologique, etc. Les grands bouleversements, mais dans les foyers, il y a toujours l'esclavage, il y a toujours le servage. Donc en réalité, la révolution commence à l'intérieur des familles. Il ne s'agit pas de grand blablabla macro-sociologique, mais la révolution commence par soi-même et dans les foyers. Donc c'est une rebelle qui parle, une rebelle tunisienne, comme les VDF. Et j'offre ce poème à VDF. Les cris d'une rebelle. Et toi, infâme, qui te crois roi de la femme, ta proie, je te dis qu'aujourd'hui je me libère de ta terreur. Je sors de ta geôle d'horreur pour revendiquer mes droits. Je n'ai plus peur de tes horreurs d'empoisonneur, ni de tes dictats d'emprisonneur. Je sors arracher ma part légitime de bonheur. J'ai décidé de mettre fin à tous mes malheurs. À partir d'aujourd'hui, je ne veux plus ressentir de frayeur. J'accoucherai libre de toutes mes futures heures, tout en splendeur, malgré toi, tyrannique protecteur. Bien loin de la lourdeur de mes silences en pleurs, de mes souffrances et interminables douleurs. Aujourd'hui, c'est la grandeur. Aujourd'hui, c'est la grandeur. C'est la grandeur. J'ai rendez-vous avec mes ailes. J'ai rendez-vous avec mes ailes. J'ai décidé de sortir des tunnels. Je vais manifester en tous ailes pour te dire que je ne serai jamais ta petite potiche, ni boniche toute belle, ni ton caniche, ni ta potiche poubelle. Pour te dire que je ne serai jamais plus ta petite boniche toute belle, ni ton caniche, ni ta potiche poubelle. Pour mon statut de femme libre, je serai à jamais rebelle.
De cuisine et de vaisselle. Aujourd'hui, je te confie, petit roi, toutes mes heures à payer de nettoyage, de cuisine et de vaisselle. Tu vas le voir, toi, le fort, ce n'est que du sport, rien que du pur bonheur. Aujourd'hui, je ne veux plus être ton balai, chère idole, ni ta serpillière, ni ta gardienne de casserole. J'ai décidé d'ôter à tout jamais de ma vie cette sinistre camisole. Aujourd'hui, je descends dans la rue pour casser tous ces vieux rôles, pour crier mon droit à l'égalité, au respect, à la parole. Tu peux te rire de moi, me trouver bien drôle, me traiter de folle ou de frivole, mais c'est décidé pour mes droits aujourd'hui. Je te sers d'horrible cage, je m'envole. Si jamais tu changes d'avis et acceptes de vivre avec moi sous ton mépris, viens alors à mes côtés et hissons ensemble cette banderole sur laquelle est écrit liberté, parité et dignité. Bravo! C'est là-bas et qu'on a donc pu échapper du gouffre au rendez-vous du bateau. On était là au bateau. On avait tous le même âge, celui de notre soif de lumière. Pour t'enlever, chère Tunisie, l'odieuse muselière, que veulent imposer les planteurs de misère. Les bigots fausses prières qui se réservent les paradis de leur château et veulent assassins jetés dans l'enfer de leur froid, caveau et caniveau. Les millénaires de ta grandeur sublime Tunisie, on était là au bateau, des filles et des fils, nous avons tous accouru en fière roule d'amour pour te sauver, patrie meurtrie. On avait tous ton visage, un seul et même cri d'espoir, pour faire briller de mille feux le génie de tes gloires. Tu veux enterrer dans le sang les fossoyeurs de ta mémoire. Tu étais là en nous, en Tunisie, toi, éternelle rebelle, immortelle amoureuse de la vie. Arbre au champ, au point du jour qui se lève souvent en sursaut, aux amis qui n'ont pu dire leur dernier mot. À qui la faute? À ce qu'on entend sur la montagne et ce que dit la bouche d'ombre, aux chansons d'autrefois, aux chants sur le berceau, à la chanson de grand-père ou à la chanson qui fait danser en rond les petits-enfants. Conclusion, vision sombre, un peuple en assassine un autre. Sais-tu, fils, ce que dit la tombe à la rose? Elle lui dit, puisque le juste est dans mon abîme, qui que vous soyez, jeune ou vieux, riche ou sage, voici que la saison décline. Vois-tu la branche? Ta branche, elle est verte, elle est fleurie. N'est-ce pas qu'elle est vivante? Demain, elle ne le sera plus. Elle ne le sera plus après le printemps, après la bataille, après l'hiver, après le crépuscule. Aucune aile ici-bas n'est pour longtemps posée. Les forts, les innocents, les oiseaux, les rois, les saints, les moins que rien. Partout, la poussière. Les fours crématoires à ciel ouvert continueront à tourner à la chaîne. Les plus lentilles auront une épitaphe avec date et nom. D'autres un numéro et d'autres serviront d'engrais. L'hiver pleurera les baisers du soleil. L'aube sera moins claire. Quelques boucs émissaires serviront de glissière. Il fera chaud et il fera froid. Et de ce méli-mélo charnel naîtra un arc-en-ciel qui viendra nous égayer en posant pour nous autres mortels ces belles couleurs. Bravo. يوم 30 أفريل 2011 يوم قبل إطلاق المساجين نتاع القصرين، وهزينا تلامذة من ليسي دار شعبان من بني خيار ومن نابل، وكان يوم رائع لأن فيه حلم بالغد الذي نتوقع دائما أن نبذ الشرايطي مصباح الجربوع إلى آخره. ألقيت هذا النص في هذا اليوم الاحتفالي في ثاني أعلى قمة تونسية هي جبل سمام، وعنوانه يحمل عنوان المجموعة الشعرية واقفون هنا.
نص مطول سأحاول أن أقتطع منه بعض المقاطع. واقفون هنا كأن على غيمة من ربيع نطل على كبرياء البلاد التي عانقت فجرها وعلقت الشمس في خصرها وقامت ترتب أشياءها. واقفون هنا نطاول هذا الذي ضمنا ونطرح في غابه همنا خاشعين، نشيع ما تار من دمنا وفي الروح أغنية ناصعة تعرش في القلب مثل الغمام، فنمضي خفافا على صهوة المستحيل إلى غدنا. واقفون هنا والمدى مثلنا واقف، تعلمنا همة النازفين شموخا يربون ريش النشيد الأبي ويهدون أجنحة للكلام. واقفون ومن كبرياء صنوبرة لم تنكسر لهبوب الظلام تطل الأغاني على وقتنا الواقف في الزحام. فحرر نشيدك يا سيد الواقفين العظام، أطلق مواعظك الخالدات وكذب نبوءتهم والوصايا، وقل للبلاد التي لا تلين لغير الأيادي التي تبذل النور في قلبها لا تغيبي، أصيغي إلى همسة العاشقين القدامى وشدي على الجرح حتى النزيف الأخير. واقفون هنا واقفون، وهذه الجيوب التي خبأتنا تحدثنا بانحدار البغاة التتار. هنا قبر رومل، هنا قبر رومل. جبل سمامة شهد أول هزيمة لهتلر في مضيق القسرين، سمى لاباسرال دو كاسرين، اللي هي أول سقوط لجيش هتلر للقوات النازية، وبدأ التراجع طبعا من هذه المعركة. إذا نقول تحدثنا بانحدار البغاة التتار. هنا قبر رومل، لم ينجه المكر عند المضيق لهذه البلاد فعالبها الحازمون. هنا قبر هتلر. Sur ces crêtes des vastes océans, sur un cargo isolé, sur ces flots, je rame si fort. Le charme du soleil me réchauffe le cœur, me métamorphose en ravissante sirène. Je m'engouffre dans des profondeurs, je déguste cette douceur. Je respire un bol d'air, je vogue vers l'ailleurs. Muse ayant renoué avec le bonheur. Je chante, Verlaine, Verlaine, il ne pleut plus sur Athènes. Je crie à tue-tête, Lamartine, Lamartine, fais-le suspendre ton vol. Alors qu'impassible Aragon continue de chanter les yeux d'Elsa, pour moi seul, rien que pour moi. Nostalgie. C'est le titre du recueil. J'ai vécu une période de temps au Jura, en France, et j'ai écrit ce poème. Je l'ai dédié à mes amis en France, au Jura. Nostalgie. Il est temps de partir en voyage et de se partager cette joie. Je me souviens de ce beau rivage, la descente vers le bas. Un fascinant paysage au pied du mont Jura. Chaque après-midi s'annonçait un orage et le berger suisse aboie. À mes trousses dans un virage, j'accélérais les pas. Une longue route. Étendu
tendu leurs pièges au chant des oiseaux, passeurs de lumière. Ils ont coupé les ailes des étoiles. Ils ont coupé les ailes des étoiles pour en faire des fouets contre les crues. Mon âge sans repère, les cages de mes nuits sans étoiles. Ton sourire bleu qui me précède dans mes cris. Leurs jeans cravatés, leurs cravaches qui se fâchent, qui crachent leur venin de lâche, qui ne me lâchent en aucun lieu. Leurs jeans qui m'arrachent les cheveux. Dans mes nuits froides, dans mes soupirs sans logis. Leur ciel est plein de pluie. Dans leur rue qui me tue. Omi, Yema, Ya Mima. Tes yeux humides, tes yeux qui fouillent dans ma valise qui grelotte, tes yeux qui m'arrachent ta photo qui me tient au chaud. Tu m'appelles, mon appel enchaîné, le bateau m'emporte comme une feuille endormie. Omi, leurs syllabes d'inquisiteur et moi, leur poison, leur faveur, leur rire moqueur, leur tour, leur détour, leur danse de vautour. Ya Mima, le retour vers tes cheveux, vers tes yeux qui m'attirent comme un aimant lointain, mon râle comprimé, mon ombre qui se brise, mon ombre qui s'enlise, mon ombre qui se paralyse, mon nom que j'oublie, dans mon sang qui frémit, ma trace que je vomis, mon exil dans leur port, leur vie dans ma mort, Omi, Yema, Ya Mima, le bateau me ramène vers nos rêves assassinés. Je serai que constellation sombre. Quand leur sel se déploie, les oiseaux imitent ta voix pour chanter mon amour pour toi, ses peines et ses joies. Les dunes en courbe s'échivent dans tous les sens pour imiter tes hanches qui à chaque pas dansent. Jalouse de toi, toutes les mers en colère qui vaguent et les fléaux de leurs vagues fouettent rageusement les cieux qui ont caché dans les crins de tes yeux les diamants les plus précieux. Et moi, mon amour, depuis toujours, de tous les joyaux de la terre, c'est ton cœur que je préfère.